oras madihita saluna adora sutabigi turpu jamita tapasada marohata martanyang mahita asini roha madihamudo dame nasian di bata ama dosian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramu tihambu saluhuna amin. Diamudo nga sapor siyaon turpuk jamita pertanyaan epistel minggu papituhon dung trinitatis ima natarsurat di pesalmen 26 mamuka mesian ayat sada saturu di ayat 10 sada sono ma didok disi sai paeleng mapinggolmu ali jahuba alusiau ai nadangol jalan apugus duau sai ramoti marohakku ai hasiat duau sai urupi mana posom namar haposatuho ali di batakku asima roham diau ali Tuhan ai sai tuho duau juju manipatari sai palasma rohanina posomon ai hodo ali Tuhan dihalungut rohakku ayang goho ali Tuhan pardengan bahasa jala marpamuati roham jala gudang situtu doa sini roham disude akan nama juho setangima ali jahuba tangyakon jala peradateo suaran yang bukon diari hagugutan hodo uju ai saya lusamu duau dang ngadong tuduson ho di tonga-tonga niak kadibata ali Tuhan jaladang adok tuduson akka pabahenami rodo sogo sudi parbigu akka natinongosmi marsob batu julum ali Tuhan jala pasangapon guarmu eti buldoho jala mabain akka halongangan sasada hodo di bata saya jarho matuau ali jahuba dalammu asa marpangalawa di bagasan hasitongammi saya pasada marohakku makabiari guarmu ima sahana diamudo nga sapor siyaw di hata Ibrani di guari do bukon tehilim namar lapatan puji-pujiat tu di bata jala molo di hata gori di guari do on buku pesalmoi namar lapatan ede nani iringan alat musik dia mudo nga sapor siyaon ia panupao ni halak Yahudi tu debata na selalu diiringi musik jala musiki maserikot dipakai siala marhite akka ede na dipakai halak Yahudi doi lapatuduhon hapur siyaon dot holong ni rohana tu debata jadi maragam do akka panurak ni buku pesalmenon isarana si Musa Bani Kora Bani Asap Etan Heman alayang go si Daud do nong gudang manuraton pola adong pitu-putul pesalmen sian 150 pasal manang biddu na tersurat di buon jala secara umum ima akka tangiang manang puji-pujian tu debata nani gohan itu di parbadia laho patuduhon bagas ni parsaoran ni debata do jolme dia mudo nga sapor siyaw adong do paddohan na madok molo mangido tangan iko dituru maksudna molo hita na perlu ikum mangele mahita asada potan asini roha molo di ngulut taon go do jolma makarikot to pasu-pasu ni di bata isarana
hama malum ya kasahid dilihat tuhata kapacarian ngulu siapari dileon ari do cuaca nadinggan gajang yubur do akana asing alai dina mangidui ibana dada nama ngelek molo holat diri sadiri nama ngasahon laho mangelulik kanguluna nang sidau di sota bereng song raja ni Israel jala gudang do nang akan namar late ni roha di bana lo madabu si Daud sian hudulanna go akal do pangototoi di patupa asa madabu si Daud sian harajaun nei jala di boto si Daud do dang taralu ibanei sudi akka jolmei molo mangasau diri sendiri ikon rapot di batado ibana asabui monang manaluhon saluhut pangagoi jadi di bagasan hagugutani ibana di paseret si Daud do rohana lahu mangelek asini rohani di bata sipata ulu di suku-sukun di roha molo songon sahala raja na sangat ulu jalabuir paseret pod dirina tua dupan di bata alai mulu hita naso susadia depe harajauta pangkata alai macai bakol la pasare podiri tu debata atau songo dia do hasere podiroa na pinatuduon si Daud dina mangido panguripio ni bana sia debata ditiki hagugutan nai na takas na pinabuan itu puko na parjulu dirajumi si Daud do jol mana pugo si bana dirajumi do dirina na dangol jala molo tupe songo ni hadirion na toktong do di patulo ni bana hasare pen rohana dia do pani di bata artina arta pangka na tibui dangi mabay gijang ni roha dangi apala di pangasaw si Daud tu adu pani di bata ai di boto si Daud do alani di batado i upenadong ai mulana pe jolma na pugus tu jala dangol do ibana idong go taringo tu pangatu siun ni Daud lahu patudun serek ni rohana dia rupa ni di bata dumina paduahon dipangidion si Daud do asa diramuti di bata rohana asa toktong marhapo satu di bata odo nama baik kita daksa rupa do si Daud ia mulu raja Daud parjolo do dipaturi mana rohana tu di bata dumi mangiuk makan adenggan na asik diulah di mana alai molo hita ulu dang dos parrohao do pakata yotta manak pabahinata mulu binigi hatana jala ni ida pabahinana maceding gaddo alai anggo di bagasa rohana gok haramun lupa hita ia dibatatta si ida roha dohot pia-pia dada si ida hata-hata dungina patulu dia mudo ngasa porsiaon di hati dak si Daud do holat tu di batasa bindo ibana juju manipatari jala pos do rohani si Daud perdenge basa nabi naini di bata jala namar pamuati di bata jala ikut tangi hononi di bata akka jujuna artina satia do si Daud tu di bata diakka nabi nahenna oddo sasitongna molosian hadiriot tahajul maut gudang tuah urang tahala Kristen di partikian nuai dang manahan muramat deli jala hatok manibil tutudo hita juju tutuhani diak kahagutan namasa tu hita tarsongon raja Dauti ala iko songon nadi rohatedo dang iko songon nadi rohani tuhani juju tei sahirana hita mangatur tuhani dada lau pasahuton lo moni rohani tuhani diak ka juju tei alai lau pasonakko diri tasadiri sahira alat pemuas hagiot tama
tabaen Tuhani ido buasa dang marbu wakka tangiang na pinangiduna dia kajujuna tu di bata dungi na apa tu dia mudunga sa porsiaun jelas do dia kuisidau gu do akka si pilibig gu do na sumana dari bata jala juju do na sida patupahon hamaolo dia kahala na porsia alayanggo si Daud ditikina iko marbalik do ima kasi pilewegu law marsob batu di bata alani sangap jala tibul do guarni di bata ramo lo tasukun molo sahalak nang ditonga-tonga ni jolma ditonga-tonga ni ngulu ni hapur siaon gabe oloro sipata tading di bata ala mengadu Tuhan manang si pilibigu nan yang gak na Tuhan. Alayanggo Raja Daud usiani. Yetong do rohana na mekmet. Jala yetong rohana do dipatudo Tuhan itu kuasona. Asa ditadana sida isi do debata. Jala gabi do nasida manobat Tuhan disoddo bidatta. Do nasida na manobat Tuhan. Udang do siya tonga-tonga ni Uria gajang-gajang tangyakna alai molo minoritas hita di sada-sada dua ti pitur maile ru hita martangiang maile hita patulun halak na porsia na gabe syutun Kristus hita di soma tabereng na palimau dia mudunga sa porsia hadirion di Raja Daud nakpe ibana sa alak raja alai dang nagabe dalan hasonangan ni Portibion na ni harikot tonibana so nasomal na masa di tanon alay dalan ni dibata do di harikot tonibana ido buasa di do Raja Daud saya jaruh matuau ali jahu badalamu asa marpangalawaw di bagasan hasitong aminin na ya sa pusera artina nasa naadong di isi Raja Daud pakyon na doi lao makanguluhod dalan di bata lausod do bedatta la Kristen di partikian nuang juju nang hita manadikod dalan ni Jehovah marhiti-hiti parminggon manang pulau Partobion siala lahu manabay arta manang sumisik bisarana namat cari juju nai hita manadikod dalan ni Jehovah ima parminggon siala hagyo ni lau manabay sangap isarani na marara di hari Minggu do lana asing. Dia mudo nga sa porsyaon hobar tu odolan ni Jamitod di pertanyaan on marha porsyaon jala magudang di bagasan Tuhani ido na peting moloro hagugota tu dia do marha posan tu dia do marha porsyaon tu serek ni roham marsaur do debata do manang di bagasan padiliamu sude na masa di nguluton nang las ni roha nang habuk ni roha molo tatatat jala talapati do sude na masa di bagasan hapor siaw ti debata magurang mahita di bagasan asin ni roha ni debata jala alusan ni debata akka jojo ni tangyakta alai balik sa mulu sude na masa di tonga-tonga ni ngulung dilapati di bagasa padilian magudang mahita di bagasa parukilon jalana pahatopok kita gabe tu hamatean sa liling na atong pasaha ma saluna nasa panggulmito ni ngulung tuado paniribata marhiti hapusyamu amen martangyang mahita Ali Tuhan di bata amanami pasu-pasu ma Tuhan hatami nagabi bohal ni partodion nami jala ajari hami Tuhan so nabinay ni si Daud ulam akaulon nami obar tulo maniroham di bagasan Kristus Yesus ay martanyak tuho amin shalom oras madihita saluna